Ahí está el desfile de la estrella. Se llama Niño desobediente. Es el niño parrandero, buen niño parrandero. Después es el diablito. Ahí está el jinete abriendo el paso a los 90 grados buscando la lateral. El 15 de abril nos vemos en San Telmo. Allá invita al compa Cuba de Santa Bárbara. Y las figuras. Ahí está preparándose el señor jinete. Asegurando el ejemplar. Listo el tarjeta la gana, listo el que gana la puerta. Vamos a ver uno de las acercamientos de las máquinas de reparo de Rancho el bosque. El carro se llama Diablito. Ahí están las alturas del jinete cuando sube la mano. Despierta las piernas con el corazón que no le cabe de alegría. Aguantamos todo de reparo. Vamos a ver esta monta, señoras y señores, la moneda está en el aire. La monta punta interesante. Ahí está metiendo la mano derecha, está metiendo la mano luego. Se está prendiendo el cierre. Vamos a la jugada. Listo, listo, sí señor. Suena y suena Guapango. Dice y sigue Guapango. Ahí está acomodando el ejemplar, el carro se llama Diablito. Preparándose para el sector del señor jinete. Allá para mi compa la mosca negra de gorra roja. Ahí está, puerta, puerta, sí señores de la salida, el reparo probado, un toro que martilla, un pequeño que despierta, y sigue, la revuelta maldita, la revuelta robada, soportando el probado, viene la siguiente salida, viene la segunda salida, ay, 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 hasta ahí creció la misma, dijo.